Tagma, well, is doch Gavan Cart. Ag an té a dúirt go naithnín círeach eile. Go mar sin smétá fíorhásta fáilte chríoch ar riimiise an Dr Gavan Ring ar an í clásicach. Ide mar ecin sibh leis an gúlra an san taobhfhiorte agus fear iltréach. Tá an Dr Ring ina henor a bhfuil stádas idirnáisiúnta buinte amach aige. Do rinne sé a chud staidéir an sa. Átar bhain sé amach bíad, gláiste fádrig mar a bhí, agus tegann sé bhríd gan tá sé filter an seomar rang inis a ríis nos gúnta lú. Chú sé in íag san go dtí an riaga na héireann átar bhain sé íorchéimine amach, just a duine eile le scaoileisteach go. MA agus PhD cháma. An téas óige nach a go bhhain a bhain PhD amach sanach go bhríoge. Agus chuinnig sé nasc sin le DCU fhichiú. In íag san a ríist chu sé ará go dtí an stúdio ceoldrámaíochta náisiúnta sa riocht aontaithe. Tá áit a spáanta sí tucaige in go leor príomhról le cólachtaí aitheanta ar nó an Glyndebourne, the Royal Opera, Opera Royale de Versailles, the BBC Proms, gan achan beagán a lua. Ar nó Sir Mark Elder agus Sir Simon Rattle. Aga leor Thaigde déanta sa cheol freisin, go háirithe ó thaobh an ceoldráma Ghaeilge esne de. Séithir chum bardó dír sa bhliain 1909, fear as an Dave tíre chéine a Gavan, fear as an Carsaibhín. De bhar Thaigde Gaváin cuireach esne harneis ar an stáitse leis an NSO de chuid RT den géadúir ó bhí 1910. Agus déanach tafada ar freisin le fíorhéanaí ar lipéad RT Lyric FM. Déine gan dáta bhfuil simachos sa cheol Gaeilge sa 16 agus sa 18 is léir is dócha crosí rú agus tionachar cheol na hórp. Ní be gis a gin go dro gan dát, cad bheoh tiite amach dá leanfí leis an gros síalrú son, ach íireach a bhí sna séithir nó sa séithir áirithe a bheochan na seo an droichead a athógant a tús na fhichiúise. Mar sin ní le déanamh gom héin is doch inis a fáilte a chur rih an áránaí ildánach, iltangach, bíon bhríthirach an Dr Gavan Ring agus gur míle agat Gaváin as a bheith ar fáil dúin inmh agus tú có gnóthach. So gur míle Padraig, gur míle agat as an réomhrá san tám se is mór an úrdomsa a bheith harneis go digitach fiú ar ma alma mater mar a déirfá agus a bheith os fuór górin ó chun an Seimineáir seo chóirtíobh se. Look, I suppose tasúla gom go dat nóach séilih go léir. Just rih gachrod bhhail an buchas a go bhhail ar drefúr isalt ní rin don cáir a thuirt si dom an léach seo a olbhú. So go mína maith isalt má tatú ann. So, sure, look, tosnóméid ar nos. An féidir le gachtaine an scálan son éáil go bra. Okay, so, an míad raig. So, tá sé measta gur scríbhach 208 ceoldráma idir 16 agus 19 For réir, ní úr an ceoldráma seans a bheith chortha chun cín is saolaíocht cultúra na hÉireann. Tá sé ráite ag Axel Klein, Sanolí san Ábharsan, faoi éireann nach bhfuil aon tír sa domhan nar aimsíocha chud ceol riamh. Ina haunta, tá béim chortha ag Klein ar an smaoinemh nach féidirlinn nabhúntas a dhéanamh ar tradiisiún ceoldrámaíochta huile, agus go gaithimid ról an ceoldráma a theiscéal is stair cultúra na hÉireann as seo amach. Fiú gur thosaigh forbort na healaíonna ceoldrámaíochta san 8 híosteag an éireann, táim se chun freastal ar an ceoldráma ag tús an 10 híosteag in nuamh.
Ag dere an níú hísteag, curach tús le heagrachtaí chusúla cumanúta Scoil, conú na Gaeilge, áchlan na manisteach, agus an dul chun cín de scríb nóirí chusúla Yates, Sean O'Casey agus George Bernard Shaw, agus na lehéidí. For éir, a bhí neart ceoldráma Gaeilge scríb agus iltíreach cortha bhain ó héamh alína na Hairnde. De bhar an mion iltíreach seo, tháinig daoine cosúla Douglas de Thaighde agus Michele Esposito, stúrthóir ceol a cad bhríoch na Hairn ag an am, 1902 le céile chun ceoldráma a dhéanamh as mar hámpla an Tincéir agus an Tíog, drama a scríb de Thaighde féin. Agus tá sé ráite ag an dochtúr Joseph Ryan faoin Tincéir agus an Tíog gur obair úntach chlichte a bhí Gestenson. For éir, seasan 3 ceoldráma amach ón Ísson agus iadsan na Mirgéis, cumthe ag Thomas O'Brien Butler, fear ón Ivraigh, fear ó Charsaimhín, 1903, Etna, cumthe ag Robert O'Dwyer, 1909, agus Shronamíle, cumthe ag Geoffrey Molyneux Palmer in 1923, agus tá an ceann dearnach san tá sé bunthe fiú chlán lir an scéalsan. Ná bhíidir go léir spéisiúil, tuis gur bíad na píosaí ceoldrámaíochta a bháin a bhí scríochta as Gaeilge. Fós, tá gach scéal in nach píosa bunthe fin scéal Gaeilge éigen freisin. Ach beidir as an 3 ceoldráma tá Gestensa, sé an ceoldráma a chum Robert O'Dwyer in 1909 an ceann is ládra nó is isim láire ó héamh na haimhneachtaide don 3 cín san. So sin seo gríomh Robert O'Dwyer tá sé seangalóran san is dócha ach sin an chumadór, an sár chumadór an san. Okay, so slána chuig. So, déanta cosíos ag an dochtúr Joseph Ryan mar duine dachnach. Rugach Robert O'Dwyer im ristal de hismóirí éarnig an 17 duine anar 1862. Rinne sé a chuid trénáil hálan son mar óránaí agus orgánaí. Dús, bhí sé intinnig Robert freistal slí bheithe mar óránaí ceoldrámaíochta. Troch smíadh an son Robert, anyway. Ach faoi dhearra bheartaigh sé a bheith bar stúrthóir ceol fórne. Thosaigh sé slí bheithe mar stúrthóir leis an ceol, tabrónam an cólacht ceoldrámaíochta cáiliúil an Carl Rosa 1891. Nuair a dairigh go má leis, tar éis ina díochta a rinne sé de haspáintas don ceoldráma Maritana sa bhreatain, agus Maritana bhí sé cumathe ag Vincent Wallace Commodore éarnach ile bhí Gestenson. I 1890 is 7 chur sé fút I maiile lia agus 1901 bhuaigh sé an comórtas commodóireachta ag an bheisceol I méal ferriste. Agus bine an catalíoch mar a deirfa dahantas náisiúnta a go bháil. Dar nói I go aimsir le daoine cosúla Michele Esposito, John F. Larché agus Geoffrey Molyneux Palmer, ba Robert O'Dwyer ceantas na gothanna is tosaí san iirecht chun Scoil commodóireachta Gaeilge a chur chun cín agus 1902 dír conan na Gaeilge a bheith mar stúrthóir cór an oireachtais. They run cold water in those eggs. Just leave them a few minutes. Thosaigh O'Dwyer ag scríomh omadúil píosaí ceol don chóir, agus bé an tionchar is mó ó thaobh a stíl commodóireachta de ná an meascán idir an ceol tradiisiúnta agus an ceol clasicach. Éiste méid inis le píosa éitne ina bhfuil an meascán san ancholéir fad. Go háirithe leis an úsáid a bhaineann O'Dwyer as an port nó an smaoinemh slipjig san páirt chóir. Seo an finále as 8 ón tafod bio
a rinnemer I Ghaeilge sa 60 an céad taspántas ó 1910 a rinnemer san ceol áras náisiúnta. Bhí sé sin tafada an son ag RTE Lyric FM agus tá sé fáil fiú Spotify agus an lipiad san is féidir liv sin a chenach tá sé tá ceol ós tá ceol go híhan mullam díobh sé an glúcearnín sin a chenach rénos sé tedal an parts an den ceoldráma ná ó foró is gal bheith bio in éireann. Béta an óim a chur suas ar de ríomhre Beidir Gavan. Bron an páirte an bhfuil sé sin féidir le gatainine an bhfuil sé roi ísle na. Tá sé ísle ach Beidir má cad féin a calorí nó speakers ar de ríomhre Beidir bhfuil siad ísle. Okay, fan second down ish. Well, it's dócha go meach sé seo fan second actually dénig mé rud difriúil fan second no tuis go beg mé an Beidir an clip has spáint go díirech mar deirfa. Agus úranta obrion sé sin níos fearr. Bron ar an gachtainine. Ná bí borthaine. Fáimhine technicúil. Fan second no, so tá sé hósansáin agus no. Détá a chanach an rid. Well, níl mi ma bharatóid a hiile. Ní féidir lo an part sin a chana. Well, ní bheith sé commas a bhí sé ag an úr sin. So an féidir le gachtainine an scálan sin Is féidir. Okay, so buine mi trí as é seo. An bhfuil sé sin níos fearr. Tá sé fós íse bhfuil tú cinnte go cuasaí foiime ar de ríomhre chuthain áide gut. Tá go ní ar an Scoil an seo ach ar an ríomhre go generalta mai hen tú síos go. Okay. Dénig mé sin a ríist, so agus bhfuil sé sin níos fearr? Ní ha an bhfuil sé gobar? Tá sé go fáil an ísel Gavan tá. Cén fá go bhfuil sé chuis le sin bhí sé sin cearcha le agam san níos thuisce fan second no. Okay. Beidir má hen tú go dtí share screen agus advanced sharing options takean yeah. Okay. Beidir bhfuil share audio an sin. Oh yeah, sin é go díreach, yeah. Conna sí an tú é sin le fáric. Cishfa. Fan second now. Oh yeah, fan second now. On settings. Audio. Tá denna. What is showing? Tá. Gavan má hen tú hiige share computer sound agus díreach an sin ar share computer sound tá bosca no, share screen. Hiig share screen agus an sin tick share computer sound. Okay, fan second now. So stopping me on oh yeah. Share screen agus an sin tá bosca le share computer sound agus Beidir gur sin é. Share screen. Share computer sound. Aha, I have it. Tá sé gomsa mahu gur míle mahagut. Okay, so actually filig me haar nash go dí on okay, so fine. Okay. No so. Shochuiv. Shalom, Tonis Fiach, Oerianerin, Gonorin Dovim Orach.
gan áir ar be chuann sé sin an grúig cúd a bhuiáil in áde. Tá si go hálan ar fad. Just chuig mé a Scoil an PowerPoint ar náis cuimh. One second now. Oh, Bronner. Good Brown, which of good Brown. So mar a dúirt mé chun sé sin an grúig chúil de bhuiáil in áde. Tá sé go húntaach ar fad. An stíl cumadóireachta tá sé forbartha amach san ceoldráma san ag Robert O'Dwyer agus go háirithe héamh an chóirde. So bhí sé cuma an tamar fad don cór an Oireachtais agus an stíl cumadóireachta chóir atá ag san ceoldráma tá sé chun cín an tam ar fad agus tá sé sin cloisithe san clipsan. So ar éonos lena míad ar aig. Slideshow. Go bra. Nish, okay, cap go leor. So in mí bhean fór míle gé a hocht, dír chun na Gaeilge Robert O'Dwyer ceoldráma Gaeilge ceart a scríomh don Oireachtas in míle gé a ní. Bhí an finscéal éon an ceol bhin foilsethe ag chun na Gaeilge in míle gé a héin, agus dar nóig bheartaigh O'Dwyer an scéal sin a ránú don ceoldráma nua. Scéal Rómán súl, Thaigist, Fietne, ban Frinsa, tír na nóg agus ceart Prince na Héirn. Cuireann ahar etna nó rí tír na nóg malacht ar a bhean céile de bhar an éad, agus déanann sé cléichlúd etna mar éon. Chaith ceart dul go tír na nóg, tríd le fachach agus rí tír na nóg a bhóchint agus an malacht a brise. Pósan sé etna an son agus bíon cónaí sonna sásta ortha riamh. Marall deire an ceoldráma, tá sé ráte ag Robert O'Dwyer féin san Journal of the Ivernian Society, Millie Gates Cardeg. The happy ending for the lovers was in trouble, but Mr. O'Dwyer, with his many years' experience of opera, planned out the scenario, with the result that, in his own words, he was able to manage the lovers this time, bring them back to earth once more after all their troubles and wanderings in the underworld, and so conclude with everybody upon the stage, nobody killed of any importance, so that all ended happily. Fioch Robert O'Dwyer an sár scríbhneoir cáiliúil Tomásach Calig mar leabhróg nó le breitist don ceoldráma. Rugadh sesin is sligach agus rinne sé obair úntach tábhachtach don afhiochan go háirithe leis an astruchan don drama Kathleen ní Houlihan a scríb W.B. Yeats in 1902. Os ag O'Dwyer ag obair etre in miúil 1909, agus bhí sé críochnathe ag deire na mísa fiú. Is féidir líomh sé an son síniú Robert O'Dwyer an éálan son agus an dáta lúil an tinlás trochad míúil 1909 or 1909 rather. Go bra. So, Cuireadh an céad taspáintas a deithna státe an tarna lá de mílúnasa 1909 sa round room ag an rotunda i Maile Clia. Le dahad seintóir sa ceolarn agus cór le seascar seascáránaí, bhí sé soléir ón Irish Times ag an óm gur éire go húntaach leis an taspáintas son agus go raibh an chainte faoin taspáintas. Agus dúirt an Irish Times, the impression created was that the music was remarkably striking in style, taking its due place with the other elements of the opera. O'Dwyer has shown an astonishing grasp of the powers of expression in his vocal and instrumental material, and a wonderful feeling for the dramatic and melodic possibilities of his subject. His work is so bold and advanced in technique. De bhar an cáil don céad taspáintas in 1909 bheartaigh chun na Gaeilge etna a dhéanamh ríist in 1910.
Bhunaíodh coiste etna ag an Mansion House agus glach daoine mionlach cosúla dú glas de Thaighde agus Countess Markovich páirt anhavatach san costasan. Cosúla mílení géad san ní dar go hanmhahar fad leis an rich ethna in mílení géad sa an Gaiety Theatre agus a ríist, dúirt an Irish Times, the opera was enthusiastically received and Mr. O'Dwyer appeared several times on the stage with the principals in response to applause at the conclusion of each scene. Tá sé solir go raibh neart stros timpeall na háitas na cleachtaí agus olbhuacháin etna i mílení géad sa de. Feicim í de seo sa scéal beag granúr scríofa san Freeman's Journal i mílení géad fesa trí. So poor Mr. O'Dwyer had nearly worked himself to death with rehearsals, and on that evening he hardly knew whether he was on his head or his heels, till he got to the conductor's chair. And then we noticed he was himself again. But he was ready to go into the chair. But when he was ready to go into the chair, he discovered that he had forgotten his baton. The stage man ran over to a little shop across the road, bought a penny cane, cut a piece off it, and handed it to Mr. O'Dwyer. It was with this that he conducted the first performance of Etna at the Gaiety Theatre. Chuir soccer rí Edward an seachtú isteach I rith Etna sa Gaiety. Agus bhí an áirtlan na gúna ine an fhichiú de mí bealtaine mílení géad sa de. Ina haunta agus mía bhí Robert O'Dwyer an chailúnt de 200 punt hartar 25,000 euro inniuh a íochamach dá bhrí sin. Tá ceis cortha ag an Dr Joseph Ryan céim fáin ar chum Robert O'Dwyer ceoldráma eile cosúla tionscanmh Etna a ríist ach beidir go bhfuil páirt don fásan ar fá leis an chailúnt airgid a bhíige le Etna fiú. Glachtar gur éirigh Etna níos mó na aon fiasa eile ag an am ó thaobh an meascán idir an ceol clásicach agus an ceol tradiisiúntaide. Foréir a de bhar an cortha as áit a bhí buint le ceols an cóthaíochs cultúra in Éireann, bhí Etna agus neart píosaí eile, cortha faoi ceilt agus de bhar é sin ní raibh Etna in ann an spreagadh ceart a thuairt chun conceapt nua ó thaobh ceol alíonaide a chur chun cín in Éireann. Cé gur ceapaláin daoine ag an am go ndéanfaigh Etna é sin. Is féidirlín é seo eáil go géir san Belfast Telegraph I miúil mílení géad sa ní. Dúirt an scríbneoir, it is impossible to think of an Ireland in which there should be no opera. It would be sad to think that the only opera known in Ireland should be foreign. It would be sad to think that the lovely, rich sound of the Irish language should never flow out in sonorous chorus, that the delicate, infinitely tuneful and searching melodies of the old times should never be heard, rising in their sweetness over the sumptuous magnificence of orchestral harmonies. We must have a national opera, as we must someday have a national school of painting and architecture and sculpture. Without it, our national life would be thin and our rising country would look strangely maimed. Foréir, tá sé scríofa san alcéine, the Gael has not the habit of opera. An ír na garabh béidir, tá geistan san. Fiú go raibh dléach anmhór gnám Etna chur harneis ar státe a ríist tar éis an rith sa Gaiety I mílení géad sa de. Chur na heachtraí politiciúil idir an éirí amach an 1960 agus tionscan an Saorstát I mílení géad sa 20 isteach go mór leis an bhógad san. Fós, in sta blianta in íag tionscan an Saorstát, dearan Benjamin Dwyer in a leabhar different voices. The old colonial power was simply replaced by a new bourgeoisie and bureaucratic elite, and that in the ensuing atmosphere of cultural claustrophobia, art music received little attention or subsidy. Cé gur éirí go maith le Etna mar ceoldráma go tús, beidir go drochrod ag an am an ceangal láidir a bhí leis an piasa agus an glúiseacht teanga go háirithe nuair a smaoiníimiid faoin geangal idir an teanga agus náisiúnachas mílite ag an am. Dealríonn sé gur hit Etna idir charaigh áit crua I ggóthaíochs cultúra na hÉireann. Tá sé ráite ag an talamh Harry White gur chur glúiseachtaí ar nós an a bheochan isteach go mór I bhorbart ceoldrámaíocht in Éireann. Tuist gur gcuid príomhscríbhnóirí na bheochanna rointas na conceappa ceoldrámaíochta
agus bhain siad úsáid asta mar irlisí ina nobar féin. sé hippitéis White go raibh ceol ealaíona mar tionchar anmhór I scríomh nóireacht Joyce, Bernard Shaw, Sean O'Casey agus a lehéad. For cé nach bhfuil míid in ann a rá go crín go raibh tionchar anmhór ag eithne agus na ceoldrámaí eile ar an náisiúnachas san éireann ag an am. Níl sé áisiúil a hiile nó ba ceartúin aitheantas agus ceiliúra dhéanamh ar tradiisiún ceoldrámaíochta an nuas ar an abheochan litreachta do thógáil na meabhraíochta náisiúnta de. Agus go raibh míad amach go gatainine sin deire an Seimineáir mar a déirfa. Tásúla go mar dúirt mé hena go mbeidh sibh mar go bhain sibh teicne bheith sé sin. Ar mágad bháin sin agus beidir go dúirmid tamlanis do riine beidir cúpla ceiste chuirt beidir go asáin héin le ceann anna chear fad le deisiúir do riine eile cuioine bhar ceann. Conas cénsáis ghlacathe nó conas a ghlacach leis an dá cheann eile a luigh tú an sin. An dá ceoldráma eile. Aber sin a rééis de fádra? Conas a ghlacach leis an dá ceoldráma eile sin a luigh tú hartar ná an céanna. Well, an céad ceann de Thomas O'Brien Butler, bhí sé go magalóir ach is dócha go raibh an stíl commodóireachta bhí aige bhí sé beagáninn sin plí agus dar nói mar dúirt mé hena cé go raibh réasúnta maith aige ar réasúnta maith leis. Bhí an conra a chotháirithe ag bhí siad ag cuardaigh chun beidir freigar níos láidre nó níos mó a bheith a cho. Agus bine agus bhuair siad an freigar sin le eithne. An ceann tar éis Seán míle tá sé sin simú go leor. Sé nó an rud ná an fá go bhfuil eithne goin faoi láthair ná go bhfuil ná go raibh an scór ceol orna ar fáil agoin. Níl an scór ceol orna ar fáil de Murgéis tuis gur fuair Thomas O'Brien Butler bás ar an Lusitania agus bhí an scór sin aige agus sáthid sé síos leis an báid míorientíl. Agus an scór ceol fórna de Sronna míle níl sé feite a gcuin fós. Actually, bhí sé 6 dríochtúil ó heh etneide nuair a thosaigh mé mo chuid stadéir don dochtúireacht ní raibh an scór ceolórna ar fáil in éair ach so thosaigh mé an stadéir 2010 ach 2012 fuair duine nó bhí action ann I Kilkennig agus just don tá ar fad bhí an scór chuas etic éigen gunda Tipperdarden agus chuir siad an scór ar fáil san action sin. Agus cenig an leabhar náisiúnta an scór so bhí an scór sin ar fáil dúin se go léir agus bhí na raw materials an sin a gcuin an taspáint is éanamh. So an rud céine atá tarlúnta leis an míle níl an scór a gcuin se ach is píosa áil na tá gist. A ríist níos tá scór piano a gcuin so is féidir tá scór piano a gcuin de Murgéis agus Sronna míle, so is féidirlinn an sais teanga ceol a hiiscint ach an píosa agus tá siad san deas go leor agus má aimimiid an seans déanaine míad san freisin gan áras ar bith. Go maith. Bhfuil tá ceisteigh ímar bhairt ímar ní bhrád ímar an san. Úntaach? Dís mar go Gavan, bhí sé sin an spéisiúil ar fad. Ceist go mort. Nuair a brenin muidir iireachtas na Gaeilge anois tá anna bhéim ar na halaíonna tradiisiúnta agus ar na halaíonna tradiisiúnta in san Gaeltacht go háirithe agus an rá ar tháinig tú ar éonú de chuid Thaigde a bhain leis an Gaeltacht agus na ceoldrámaí seo agus ceol ealaíonna.
ó héhan arachtaiste nó go generáta? No a gotin an or branin túir anam nach an aníine ar fád a bhí agat thuús an sin ar an glár den chuirn ceol Markovich gus a riile, you know, sin pobl na hafhiochan is an ard chahar agus an sais élís cultúrtha. Ach, a wacha tú ein nas nó ein rian an ein bhealach. Ida chuid Thaighde, maidir le ceol mar seo agus ceantrach a Gaeltachta. Well, ní go díreach Emer, ní go díreach ach má hógan tú beidir an ceann a scríomh Thomas O'Brien Butler, tá ceann santa sé, tá ceoldráma santa sé site sa chorán, agus tá chorán dar nóid tá sé site díreach in eice le Gaeltach na dromide. So dar nóid is ba as ivraig Thomas O'Brien Butler so bhí sais nasc láidir i gcé leis an Canterson. Ach no, sinne, I suppose, ima haide féin níl nasc díreach idir an ceol clásicach agus na cantar Gaeltach a timp na háte mí áirí an tíl. Yeah. Okay, agus gur maithagat as sin agus rud amháin eile. Tá mé anna bhuíoch tá mé baint an tanmh as na tafid tréála atá genta agat do cór Goethe. Tá mé am bhán sin. A bain tanmh agus tarmh asta gur míle maithagat. Tá tú tá agus tá brónarm faoin mhuil faoi láthair ach táimse sús tá trína céile le gnó faoi láthair ach tá gach ceann déanta go minis so be gach fís ar fádíomh an taptan seo. Gur maithagat fáric. Gur maithagat. Ein cheistelle géine san bhfuil? Níl. Ceann tappa geile gom héin go se go eisna a dhéanamh las móda éireann nó bhfuil éon rúna go é sin dhéanamh nó An gan áras ar be, you know, an téanrod faoi eitne ná tá an ceol an láidir agus fiú nach bhfuil beidir nach bhfuil leithne ag daoine ar eitne taobh muid éireann. Tá an teanga ceol tá teanga ceol idirnáisiúnta ige agus peóm you know bím sé caint le sna stúrthóirí cóireachtaí ceoldrámaíochta tí ar fud an domhan agus tá sé i gcónaí ag rá a caiith tú éisteach leis an ceoldráma sama tá tú géirí rud difriúil a dhéanamh agus sin an reiger aimse an tamar fad ná you know tá sé seo do chréite tá ceol go híomhann tá agus fiú tá teanga go híomhann freisin agus sin rud anspéisiúil agus rud ansáisiúil faoi ceoldráma Gaeilge ná cé có sáisiúil is a bheith ag chana as Gaeilge agus go nuireann teanga na Gaeilge go húntaach leis an stíl ceoldrámaíochta tá sais tá teanga tá sé anarúnach don próséis san. Círí banathe seachas málathe beidir mar sin. Ceistelle ag ímar an san cím bhfuil agus beidir ag lína. Os rud é nachhfuil daoine eile techt chun cín a beidir go deochaí gan nóid. Bhí an dímar an féin nó nach raibh an freastal ar eitne nó a bhí sé siúil cúpla bliain ó hin. Céir é an léamh a bhí ag daoine ag an am so na daoine bhí a scríomh margheallar nó na daoine a bhí a cholóidir agus sibh a gobar ar an rud. Céir an túramí bhí acu siúd margheallar an ceoldráma? But just viidir go leor sais just gafa leis an áileacht agus gafa leis an áileacht ó haibhann scéile agus an rud a dúirt mé le Pádraig Ó Sé nó bheith réidir na Gaeltachta ná
on sais on changa cultura tá gist, let's say on na témi tír na nóg, agus ban prince na here and prince na here and Audrey na here and sin sais, on changa sin tá sé sin tá ahanna a gcuinse mar phobal an changa sin agus téimi cosú leis a rí tútha déanaan agus chuchoilin agus gacrú tá etna ceangata leis an drám san agus so is tócha gur spraigin etra agus bhí sé sin á bhthúgann se san ceoláras náisiúnta i mílí ar 2017 an sais an spraige a thugann píasa san na daoine a bhí mé héin agus na daoine bhí lechapát an taspáintas ach fiú an lech féach na freisin agus bhí tú nán an sais an bród a bhthú go God like tá sé seo déanta a gcuinse in éireann agus déanta in ám go raibh an sais an cóhéex cultúra bhí sé sais bhí sé I suppose beagán trína céile marheolar bhí gachród up for grabs ag an ám so tá sé dochreide go bhfuil sais saomplí mar sin mar géis etna agus sean na mhuile a gcuinse agus go háirithe etna go bhfuil an gur hála sé sin agus brunarm don sais rambláil an sin, but tá súla gom go bhfuil do ceiste regar an san. An spéisiúil gur míle maigad. Tá fátarót. Éon chéisteile mar sin a ggéine, well fáilte rih ceisina mátá beidir ceanna bhain eile. Níl? Ceirciúil, tá sé sin ceirciúil mar sin. Gur míle mágad go bhhain as caint go spéisiúil thuirt agus lán machnamh a thuirtúin cinnte ar an dréimhse sin dréimh sin na haimheochanna. Mar sin gan buchas leat, thar ceann Fiontar agus Scoil na Gaeilge agus thar ceann pobl léanta DCU Guiteine agus gan bhí fáilte rihghoine eile tháinig gisteach speisialta chun éisteach leat. Fanna mis ar an líne leat agus beidir mar sin go bhéh líne eile bólamach den ar ghoine. Nó ceiste chorann ar deire más máilih. Ach gur míle maithagah agus gur maithagad a Gavan mar sin. Gur míle maithagad a fáragus bhís anthast ar fad a bheithan seohnú agus gur míle maithagad as an seans a thuirtomsa é seo dhéanamh díobh se. Anna bha.